Recientemente a tuma luga e ceremonia oficial di firmamento di acuerdo pa financiamento di Academic Foundation Year, den cual Universidad di Aruba ta ricibi fondo di gobierno di Hulanda y Fondo di Desaroyo Aruba pa diseña un programa nobo durante e aña academico cu ta start na september proximo. E Academic Foundation Year lo ofrece alumnonan cu caba un scol secundario manera HAVO, VWO of un MBO y cu ta preparando pa cuminsa un estudio na nivel di HBO of universitario, ta ofrece nan diferente materia riba loke ta spera nan den un instituto academico. I must say that it benefits the university in the sense that it helps the university serve our Aruban community even better by providing a service to students that come out of secondary education to give them a more fortified their academic studies, be it abroad or be it in Aruba. And in doing so, we want to work upon several different aspects of their academic development. And in such a way, the program will also help the university, as it will help create a larger knowledge base at the University of Aruba, diversifying in different fields that are not being offered right now. Nos a acerca via OCMW na Hulanda, Ministerio di Enseñansa di Hulanda, pa e stimuleringsfonds, un fondo cu nan ta pone disponibel pa desaroya diferente proyecto di enseñansa, pa pone fondo disponibel pa nos por prepara, dus ontwikkel e programa mes, cu esnan di universidad, y na di dos fase, cu ya caba eigenlijk tuma luga, unda nos a pone placa fondo disponibel via subsidie di Universidad di Aruba. Dus e un parti den cual nos a firma awe ta e parti di overeenkomst pa por pone fondo disponibel pa e programa, pa crea e programa, cu nos ta premira cu por cuminsa september di aña aki. Y ya caba nos tin riba presupuesto di universidad e fondo pa draai e programa. Y hopi biaha nos ta ripara cu e studiantenan aki ainda no tin sea e nivel tecnico of nan no tin e nan no sa precies kico nan kier bay studia. Dus e foundation year aki tambe duna nan e oportunidad pa den un aña nan bira mas ban bisa wordo mas educa riba un nivel academico cu e gap entre nos scol secundario y vooral institutonan pafo di Aruba ta bira menos y tambe nan ta haya chance di orienta nan mes riba diferente posibilidadnan cu tin den mundo academico, sea riba HBO nivel of riba nivel universitario. Dus den esey un proyecto asina semper ta na mi curason y minister a indica tambe awe cu gobierno ta sostene esaki, esey pa FDA ta hopi importante. Studiantenan lo traha den grupo chikito di entre 20 pa 40 persona y diferente profesor di Universidad di afo lo bin Aruba pa ofrece nan lectura nan y tur guia pa studiantenan den rumbo corecto.